Hola a todos, este es el primer vídeo del año, por lo que, bueno, felicitar y desearos a todos que tengáis el mejor año posible. Bueno, este vídeo, a diferencia de los otros que he estado haciendo últimamente, pues va a ir de Kydex. Tengo que hacer un pouch, un portacargadores para mi cargador extendido de la M17, licenciada por SEC y hecha por Vegaforce. Porque alguien tuvo la fantástica idea en alguna de esas compañías de poner cargadores extendidos en la M17. Ya ves. Yo no sé si es que realmente la dotación americana van con cargadores extendidos. Esto es una cuestión básicamente estética porque tampoco caben más bolas. Posiblemente quepa más gas, en ese sentido puedes decir pero es que luego la otra versión que sacaron, la M18, que es la corta, ya viene con cargadores normales. Entonces, ¿qué pasa? Que yo estaba utilizando hasta ahora, pues, este es un HSGI Taco, original para el cargador de mi antigua pistola, la Tokyo Marui 226, y para ese iba relativamente bien, pero para este le sobra por todos los lados y aunque la retención está prácticamente al máximo, es que se cae. Y luego también hay que decir que los tacos de este tipo ya han quedado un pelín obsoletos. Yo sigo utilizándolos para mis cargadores de primaria porque para ahí sí que me van bastante bien. Pero para el de pistola encuentro que haciendo la retención como la hace aquí, a base de apretar esto, la retención tampoco era especialmente buena y aparte esto se estrecha mucho, con lo cual si querías refundar de una manera rápida toda la historia tenías que estar haciendo esto. Entonces sencillamente voy a hacerle uno. Ya de paso también voy a hacer otro para el cargador para mi primera línea. Entonces voy a hacer un diseño un poco distinto, un poco que recordará a algunos a los Fastmax antiguos, aunque no es exactamente igual, porque lo que busco es un low profile, ¿no? O sea, lo que es un perfil bajo, un poco como esto, ¿no? O sea, que ocupe lo mínimo posible. O sea, huir de todo esto de aquí. Entonces, la manera de hacerlo, pues, es más tirando a ese estilo, ¿no? O sea, va a ser abiertos por los laterales y luego tendrán una pieza que hará la sujeción con una tira de Kydex. No voy a utilizar gomas porque no me gustan. Ahora, las gomas no me gustan. Aparte de que habría que buscar y comprar gomas del tamaño adecuado. Incluso si utilizase de este tipo que tengo por ahí, tienes que anarlas, tienes que hacer nudos, ya tienes que pasar, hacer que esto sobresalga para hacer pases y todo esto. Entonces, pues voy a probar a hacer que la retención la haga una pieza aparte, una banda aparte de Kydex y a ver qué tal, a ver qué sale. Bueno, lo primero que toca, como siempre, es preparar el cargador. Aquí os hago una recomendación. Ponerle unas cuantas bolas, porque esta parte de aquí, los lips del cargador, un poquito más de luz, los lips del cargador van a sufrir presión y calor. Entonces cabe cierta posibilidad de que de que se deforme y luego os dé problemas. Entonces, si tenéis una bola puesta aquí, ayudará a mantener la integridad. Eso sí, luego esta bola, descartarlas, porque posiblemente la bola también se pueda recibir alguna deformación y se os atasque en el cañón. Lo digo por experiencia. En esta zona de aquí voy a poner una pieza que haga así. Básicamente porque a ver, un poquito más de luz. No me gusta estéticamente cuando se aplasta esto. Esto queda aquí, queda de esta forma y esto queda totalmente aplastado y todo esto. A mí personalmente no me gusta. Entonces pondré una pieza aquí para que, si bien se aplaste un poco,
que dé la forma y haga un poquito de retención, no se aplaste totalmente, ya os digo. Lo ponéis aquí, pone aquí, entonces apretáis bien por los laterales y aquí, vale, ya lo tenemos. Entonces ahora es para ir en mi primera línea, las bolas tienen que ir hacia la villa de cinturón, con lo cual es en esta zona donde tengo que poner. Voy a utilizar la manguera de combustible que utilizo generalmente para hacer los espaciadores en el este. Le pondré los dos donde quiero que vayan, porque así luego me harán también de tope para la banda que os comentaba que iba a poner. Porque la verdad es que quien tuvo la idea de poner cargadores extendidos en esta réplica se lució el majo, ¿eh? Claro, y tengo dos, bueno, en su momento solo había estos. Pues aquí y aquí. Aquí tienen que ir. No me voy a explayar mucho en este vídeo sobre técnicas de fabricación en Kydex, porque para eso ya hice el vídeo de cómo hacer una funda de pistola, precisamente para mi M17, que os dejaré en la descripción. Ya hice 5 vídeos para hacer esa funda, donde hago una explicación muy extensiva de herramientas que podéis utilizar si lo que queréis hacer es solamente una funda esporádica o algunas de estas, o si ya queréis poneros a modelos más, o sea, las distintas opciones, todo eso está explicado en esa serie de 5 vídeos, por lo que aquí no me voy a meter mucho en ese tema, ya os lo digo, os lo pondré en la descripción y ahí, si estáis interesados en hacer fundas para vuestras pistolas, vuestro equipo y todo esto, toda la información que necesitáis es aquí. Pongo este porque básicamente es por el tipo de diseño que voy a hacer, que posiblemente a lo mejor os interesa para hacer las vuestras mismas. Más o menos este es el espacio por donde tendrá que ir luego la banda. Habría que poner un par de piezas aquí para que la banda no se me mueva para arriba o para abajo. Bueno, vamos a ponerle unas... No tienen que ser muy grandes, unas pequeñas varillas así. No hay que ajustarlo del todo porque, claro, el Kydex tiene un grosor. Y entonces, hacer el abultamiento, entonces luego no pasaría. Vale. Vamos a dejar un poquito más de espacio para tener en cuenta el grosor del Kydex. Y... Vale. Esto sería una parte, porque ahora esta tendría que ir aquí. Vamos a medir... Era aproximadamente aquí. ¿Ves? Aproximadamente aquí. De 9 centímetros de ancho y unos 24 de largo. No apretéis muy fuerte, solo hay que marcar.
y luego esto se hace así y ya está. No hace falta el este, solo con marcarlo un poco de profundidad, y luego se tuerce un poco y ya lo tenéis. Vale. Pues ahora hay que calentarlo y a la prensa. Esto se tiene que calentar aproximadamente entre unos 150 y unos 160 grados. Vale, y ahora lo que toca es esperar. Aproximadamente unos 10 minutos es lo que tarda en enfriarse el Kydex. Bueno, vamos a ver cómo ha quedado. Bueno, esto va bien. Entonces va a ir toda esta zona va afuera. Igual que esta. Es lo que comentaba, o sea, aquí ha mantenido un poco de forma, pero no se ha aplastado totalmente, que es algo que a mí que la verdad es que no me gusta nada. Esto también va a ir por aquí. Bueno, pues ahora hay que cortar esto. ¿Se puede hacer con cúter? Prefiero utilizar esto. Son cortachapas. Y esto o incluso unas tijeras de uso más tipo industrial. Esto también te lo corta bastante bien. Bueno, he cortado y he hecho una primera pasada con la lijadora de banda de los laterales, lo cual esto queda un poquito así. Eso sí, recomiendo utilizar algún tipo de mascarilla. Ahora que estamos en esta situación, una de las mascarillas que tengáis por el tema de la pandemia y toda la historia os sirve, porque esto es básicamente para evitar el polvillo que va a soltar, ¿sabes? Para evitar respirarlo. Que si para una o dos no va a pasar nada, pero si más o menos vais haciendo, nunca está de más utilizar máscara. Y también unas gafas de protección, porque esto suelta virutilla y siempre se te puede ir algún lado. Ahora lo que voy a hacer con la pistola de calor, voy a calentar esta parte de aquí, igual que la de aquí, para que se aplaste y luego la cinta vaya mejor. Lo que voy a hacer es, a base de papel de lija, con retazos de lija y papel y a ir perfeccionando los bordes. En este caso no voy a pulirlo como suelo hacer en otras, con pasta de pulir, porque bueno, esto es algo para mí, es de uso para basar el campo, la ciudad, o sea, para las partidas y toda la historia. No necesita un acabado súper fino y toda la historia, ¿no? O sea, por ejemplo, si fuese para algún colega, pues sí que se lo haría, porque le da un acabado más
profesional, por decirlo de una manera. Pero bueno, lo que sí que es importante es, si lo hacéis, incluso aunque sea para vosotros, es que eliminéis todos los cantos vivos, porque esto puede arañar o puede rozar bastante el cargador y hacer unos arañazos bastante feos. Eso sí que hay que hacerlo, ¿vale? O sea, otra cosa es pulirlo a espejo, como otras fundas que tengo y todo esto. Eso no lo voy a hacer. Una manera de saber exactamente la medida que vais a necesitar. Esto es un truco que aprendí de vídeos de cosplay, así que es que os digo la verdad. Es una cinta, y es así, tantas vueltas. Y ahora, ¿dónde está esto? Este es el tamaño, la longitud que necesitamos. Bueno, perdonar el cambio de perspectiva, pero mi móvil es muy viejo y se ha quedado sin memoria. Manera de hacer portacargadoras. Que dé un poco de contraste con el verde del portacargador, pero que no cante tampoco tanto. O sea, vosotros, pero a mí las cosas que parecen así nuevecitas, limpias y toda la historia no me gustan nada. Si con la pintura en spray o esto os ha quedado un brillo, cogéis un poco de estropajo, pasáis y lo quitáis. Igual que este. Perfil totalmente bajo. La verdad es que me ha gustado cómo han quedado al final. Sí. Creo que haré algunas cuantas más de este estilo. Venga, espero que os haya servido para daros ideas y si os ha sido útil, pues mira, mejor que mejor. Venga, nos vemos hasta el siguiente vídeo.